Enguuto ezi zombekirwe ahansi y'enkora ya Uganda Support to Municipal Infrastructure Development, USMAID, Program n'ekigyendererwa ky'okutunguura eby'entambura omu rurembo oru hamwe n'eby'obushuubuzi. Rukaba rubi muno. Twavugaga hanu nitugwa, nituvuga abaana omu masomero nitugwa, nituvuga abaclients nitugwa nabo, baitu hati saaha zinu oruguudo oru bakozire engasanizi ekavaho, hati saaha zinu nituvuga kurungi. Hanu omuntu akaba tasobora kulibatiraho, n'okukora enguudo enu yonka rukaba rutaro, hakaba haroho amaizi, nasaba akarwana na bakontrakita ababandize, banu abakabiri nubwo baizire bakora ki? Batujunira. Purojekiti ya USMAID neteebwamu sente gavumenti ya Uganda ekwataniise n'aba World Bank kandi neekora ahari purojekiti nk'okukora enguuto, obutare hamwe n'ebindi n'ekigyendererwa eky'okutunguura entaasya y'abatuura. Obwire ku bumara kuba nka zaashaaha nk'emwe, omwirima guba mwingi, habaho okwerarikirira, oshanga abakazi nibabasikaho obushaho barikuruga za Kabundire barikutaaha omu byaro ahu barikutuura, kwonka hati ezi eshaaha nobu orikuhitsyamu eshaaha ina omu tawuni omu nooba ori seefu. Buri ah'orikuja hoona noshanga nayaka shaaha zinu batuyambire muno. Omu mwaka gw'enkumi ibiri 22, gavumenti erikurabira omu kanso ya Fort Portal bakaheereza tenda aba China Railways Eighteenth Bureau Group Corporation Limited okuhunduuza enguuto ezirimu orwa Miren, Kabundeire Water Supply hamwe na Mugoma Kabuhanga Bunyonyi ahansi y'ekicweka kya kabiri ekya USMAID. Ekishushani kiriyo nikiija waaba nooreeba emiti ei batairemu okareeba ngu nitwija kuba nitufunamu eky'amaani ahabw'okuba egi emiti nooreeba ngu neija kuba nereeta ekibunda na n'owa boda boda arikuvuga naabaasa kuza ahansi y'omuti na naiwe wenka arikuba naaruga kuriya noobaasa kuhuumurira ahansi y'omuti so nooreeba ngu at least reka nitureeba ngu Fort Portal neeza kuba smart nk'oku baabaire nibagamba kandi nk'oku twabaire tutwire tukumanyiira ngu Fort Portal n'orubuga oru smart. Purojekiti egi emazireho 200,000 na miriyoni 400 omu sente za Uganda kandi erimu ebitaara ebiteirwe aha nguuto okwaka omu bwire bw'ekiro. Betty Mujungu ori omuhwezi wa meeya ahabw'orurembo rwa Fort Portal naagira ngu okukora enguuto ezi nikiija kuhwera abatuura okukora emirimo yaabo bataine kugumirwa kwona. Kandi obwo orikugenda okarora nobwo okurabamu okarora abantu hati abarikukora kwirizaayo obwire obu araabe abaire naimuka saaha ibiri habw'omwirima omu tawuni n'okutiina nk'omuntu weena habw'omwirima hati nibeyongerayo. Gashakwa Jonan Tusingwire.